Jou, rahvas! Te olete täiesti õiges kohas, sellepärast, et inimeste poolt palavalt armastatud näitlejad on küll kutsutud, aga inimeste poolt veel palavamalt armastatud saatejuht oma lemmiksaatega. Spinnikunnid on taas kord eetris. Ära kannatasite ja ära ootasime. Ja seekord OptiBetis otse loomulikult hakkavad kolm fantastilist saatekülalist omavahel mõõtu võtma spinni formaadis. Panevad igavese hunniku rahamängu ja vaatame siis, kui palju me võidame ja kelle kuidas läheb. Natukene on uued reeglid ka, aga enne kui me reeglite tutvustamise juurde läheme, siis tutvustame otse loomulikult meie tänaseid saatekülalisi. Ja kõige esimene on otse loomulikult selle kaunite prillidega, härrasmees, ilusate juustega Miika kõrval on Kristjan Lüüs, tere tulemast! Tere tulemast kõigile, olen siin taas kord, et raha kaotada. Tore, et jõudsid tulla. Ma tahtsin küsida, sinul on selle suve kõige kuumem kohtingusaade või siis ütleme siuke tõsielu show, armastus võidab alati. Mis tunne on? Mulle väga meeldis käia välismaal ja saada sellest palka. Ma pean ütlema, et see on ainuke asi, mis ma see suvi olen televiisorist vaadanud, on see sari. Väga hästi tehtud, väga giftid osalejad, väga äge värk. Pole kunagi kuulnud. Ei, see on okei, ma ka ei vaata telekat, see on haigus. Ühesõnaga, edu selle Kristjan. Tänases saates teiseks on mees, kes oskab suurepäraselt näidelda emotsioonidega ja nukkudega. Mart Müürisepp, tere tulemast! Nende prillide taustal ei oleksid peaaegu äragi tunnud. Millega hetkel tegeled peale selle, et käid erinevaid Eesti telesaateid läbi ja üldse? Ja meil on siin nädala jooksul kaks telesaadet Lüüsiga juba läbi käinud ja tegelikult peab ütlema, et nüüd hooaeg algas pihta juba täie raksuga. Ma siin suvel puhkasin ja nüüd on päris hea, et saan lõpuks tööd tegema hakata, sest ega see puhkamine, see väsitub ka ikka juba. Jumal tänatud! Minul on ka sulle hea meel. Ma hakkasin korraks muretsema, et äkki oledki liiga palju puhkuselainel. Ma ise hakkasin ka muretsema juba. Ma Kristjanilt ei küsinud, aga kuna sa oled meie saadetes ja Vintv kanalil esimest korda, kuidas sul suhe pokkeriga on? Oled sa sükka... Reegleid sa tead, seda ma tean. Reegleid ma tean, jah. Kõva pokkeri hais oled? No, mu sõbrad alati ütlevad, et minuga on täiesti võimatu mängida, sest ma teen nii lolle ja idiootsid otsuseid, sest ma tegelikult, noh, ma ei oska liiga hästi seda asja mängida. Ma ütlen, et enne kui ma siia tulin, ma tegin ühe, ma ei tea, kas ma tõin ühe sellega, ma tõmbasin ühe selle pokkeri appi ja mõtlesin, et ma harjutan veids. Ja siis ma viie mänguga, viie käega juba kaotsin 2,5 miljoni ja siis ei mäng läbi. Siin kohal me tahame tänada meie sponsor OptiBeti, kes siis tõepoolest hoolitseb sellest, et me ei saaks päris 2,5 miljonit maha mängida, aga et me ikkagi saaksime natukene siin raha mängu panna. Edu sulle täna saates, Mart! Aitäh sulle! Kolmandaks on mees, kes teeb ka natukene päris teatrit siin Tilulilu kõrval. Rakvere teatri näitleja Rainer Elhi, tere tulemast! Tere, tere! Rõõm sindki ja esmakordselt meie kanalil kohata. Kui tihe sul see näitleja elu praegusel perioodil on? Üsna ka tihe. Ütleks nii, et päris palju on reisimist ja suvi oli päris tihe, palju sõitmist ja lavastus. Me Tuusalat tegime Võru kandis ja see oli hea Tallinnast Võrru sõita ja Võrust Tallinnasse. See on alati mõnus, see on kõige mõnema asja. Ja siis on Rakveres. Kas tänu sellele reisimisele sa oledki põhimõtteliselt siis suve enda autos põhimõtteliselt veetnud? Põhimõtteliselt küll. Mul on 10 aastat üks ja sama auto olnud. Golf 3, valget värvi, üli hea madrats, mahub peaaegu sisse. Saab hakkama. Kuidas sul pokkeriga suhe? Pokkeriga suhe nii palju, et ma just sain briefi, kuidas mängida. Aga ma enam vähem olen midagi mänginud, aga ega ma nagu... On sul meeles ka, millal sa elus esimest korda pokkerit mängisid üldse või? Ma arvan, et ma mängisin pokkerit esimest korda mingi 15-aastaselt. Aga ma pole päris raha peale, ma olen paar korda päris raha peale mänginud, nagu päris lauas, sõpradega. Jaa, ma ei mäleta, kas ma olen sinuga kunagi pokkerit mänginud. Kas me äkki Lottemaal mängisime? Võibolla kunagi oleme mänginud natuke. Lottemaal mängisime strip pokkerit. No ühesõnaga, edu sulle. Saates ja elagu Lottemaal strip pokkerit. Hakkame peale, ma tule ja tutvustan kiirelt meie vaatajatele, kuidas nemad siia saatesse saavad, sest see on selle saate üks võluvamaid osasid, on see, et kõigil teil on võimalik siia saatesse kutse saada. Ja seda siis saab teha niimoodi, et täna kell 20.30 algab $11 maksev turniir nimega Vintv Spins, kuhu on OptiBet omalt poolt lisanud $109 väärtuses pokkeripiletit ja mille võitja saab siis kutse juba järgmise nädala saate.
saatesse. Nii et võtke osa, otsige Optibetisse turniir üles ja regage sinna ära. Jaga kell 21.00 algab kõigest 5 senti maksev turniir, kuhu Optibet on lisanud $121 turniiri bileteid. Nii et möllake, võtke lisaväärtust ja nii edasi. Nende turniiridega saab ka äriklassi. Laete enda osalemisest pildi üles win.ee/ariklass ja oletegi äriklassi ratta peal ja läbi saate loosin mina teile $11 bileteid selle eest, et võtate osa, vaatate ja hullate. Nii, kuidas meie aga mängima hakkame? Christian, Rainer ja Mart saavad endale igaüks $500. Ja see $500 on neil vaja ühe korra kõigil läbi mängida. Ja meie mängime selliseid asju nagu vahvaid spinse. Ja spinse overdrive isegi. Need on täiesti uus spinni formaat Optibetis. Ja mängime 200 igaüks, 450 igaüks ja 520. Ja kes võidab spinni ära, saab sellest 100 punkti. Ja iga dollari eest, mis nad võidavad, saab endale lisapunkti siis ka. Kellel on saate lõpuks kõige rohkem punkte, ongi võitja. Oli enam-vähem aru saada võit. Mart on juba valmis. Suurepärane, see mees on keskendunud. Aga hakkame peale. Ma arvan, et hakkame peale sellega, et Kristjan, registreeri sina ennast kõigepealt 50-sele. Oh. Rainer, sina panne ennast samal ajal $20 kirja. Ja Mart, mis sa arvad, kas sa oled valmis nagu kohe saate alguses ühe sajase tegema või pigem tahad odavamaga alustada? Teeme ühe korra niimoodi katsetamiseks, teeme selle sotis ära. Jah. Teeme selle ühe sotis ära, siis teemegi niimoodi, et juba vajutan, jah. Sa vajuta sinna sajase peale, registreeri ennast ära ja siis jääb sulle esimeseks ja viimaseks sajane, et lööb selle pildi sassi. Lüüse endale $151 auhinafondiks, nii et 0,2x profitisse. Rainer, sa võid ka 20 selle ennast ära registreeri. Panen nagu... Nii, vaata, kus ma saan siin aidata. Ja, pane ja play now. Just. Ja niimoodi igakord, ja kui teil turniir peaks läbi ühel hetkel saama, siis panete lihtsalt ristist kinni ja ootate ära, kuni kõik on enda esimese vooru lõpetanud. Nii, vaatame, palju Mart siin endale rallitab endale auhinafondi. Nagu näete, siis auto hakkab sõitma ja kuni ta finishisse jõuab, läheb teie siis selle auhinafondi korda ja läheb suuremaks. Vastavalt siis selle. Tundub, et Rainer pigem... Ei tuld, tuli ikkagi 2.40. Ühesõnaga, see on see, mille peale te mängite. Aha. Kellele siis formaat ei ole tuttav, tutvustan siis teile, et võit tähendab kõike. Kaotus ei anna teile midagi, isegi teine koht ei maksa midagi, ainult esimesed kohad. Ja meil on juba vaataja küsimused ka, ma hakkan järjest teil küsima, kallid vahvad inimesed. Mart, kuidas on sinu suhe disc golfiga, küsib kallis vaataja Pervaturian. Disc golf on väga äge, ma olen hakkanud jälgima Kristin Tatart nagu suure huviga ja mõmst see tüdruk on lahe. On. Ja mulle väga meeldib, ma olen ise käinud mängimas, aga tead, ma viskan nii mööda, et ma viskan kuhugi nii võssi ja siis ma nagu veid kardan neid puuke ja siis ma olen ühesaga. Ma olen paar korda käinud mängimus küll, aga ma ei ole taaskord liiga osav selles, aga mulle see meeldib. Ma tahaks minna, kus juures ma võiks minna koos vahepeal. Kas sa oled ka üks nendest, kes vaatab rohkem, kui ise mängida tahab? Pigem mulle meeldiks ise rohkem mängida, kui vaadata. Et Mart, sul see läbi on, jah? Mul sai läbi vist. Sa võid ristis selle nüüd kinni panna. Juba võitsid või? Ma juba kaotasin pigem. Ei, esimene sai läbi, ma siin segasin siin ka. Sa võid terve selle akna kinni panna. Ei naara tõib. Soit on läinud mul juba. Ma just tahtsin öelda, et kui teid huvitab, et kui kiiresti on võimalik pokeriga $100 kaotada, siis Mart näitas, et ka minutiga on see võimalik. Ma võitlesin 5 käega 2,5 milli läinud. Minu see mäng ei kesta täna väga kaua. Ei ole hullu sellest midagi, see on selline formaat, kus lähebki. Rainer, sulle läheb see sama küsimus disc golfi kohta. Kuidas on soe disc golfiga? Null, täiesti null. Ei ole mitte kunagi käes ka seda ketast hoidnud? Ma vist olen käes hoidnud, aga ma pole kunagi mänginud ja pole nagu jõudnud sinna. Siis küsitakse igateist keegi last esimest korda kooli ei saatnud täna. Juhuslikult. Ei tulnud midagi välja sellist. Õnneks või kahjuks mitte. Õnneks või kahjuks mitte. Palju õnne muidugi kõigile, kes lapse kooli saatsid. Täna tõesti 1. september. Kuradi kiiresti jõudis kätte. Ma nii nautisin seda suve, ma pean tunnistama. Ma ei ole kunagi valmis selleks, et kui kiiresti... Alles oli veebruar. What the hell? Ongi. Said no one ever. Nii, siin oli veel küsimusi. Lüüsilt küsiti, et lüüs. Ja. Kas järgmine nädal on armastuse saate grande finaale? Täpselt nii on. Ja kus juures minu mõelest on kõige huvitavam saade ka. Lihtsalt sellepärast, et seal on nagu lisaks sellele, et see on grande finaale, seal on veel nagu lisa twist, mille saime ka meie nagu teada nagu keset seda saate filmimist. Ja minu jaoks oli nagu täielik šokk. Ma saan aru, see kõlab nagu hästi siuke nagu klipp, aga samas
see on, sest see nagu tegelikult keerab terve saate nagu dünaamikale veits nagu spinni peale, nii et aga see twist tuleb siis selgub viimases osas või see oli juba ära ja sa võid sellest rääkida? Ei, see on viimases osas ikkagi Kas see twist on see, et sina olid kellegiga neis suhtes hoopis? Ma ei tea, millest sa räägid. Oh, väga põnev. Millal see eetrisse läheb üldse? See on vist järgmine neljapäeval K3-s. Aga kui sa ei ole rikas, siis see hakkab see hooaeg alles oktoobris sinu ajaks TV3-s. No nii, Raineri lool in. Küll on vähe chip alles jäänud, aga väga hea seisus. See on ta nuput sisse kümnetega 10-4 potide vastu ja võtab esimese tuubli ka siin. Ja Lüüs samamoodi siin võtab rahulikult, ootab. Aga kõige rahulikumalt võtab Mart. kas ma võin juba tavaliselt panuse teha? See, kes on nagu Mardi sellega, et ma lihtsalt paugutan kohe ära ja siis lihtsalt ootan, kui nii inimesed reaalselt mängivad. Ja, ja lõpuks kaotage kõik oma raha ära. Ma olen siin, aah nii, mul nüüd see teine käsi. Kasutaja Margareeta kirjutab aga chati, et tšau Kristjan Lüüs. Tšau Margareeta. Selles mõttes, et Marti ja Rainer, et nagu, ma ei tea, et nagu teed ehk oma asja edasi, aga tšau Kristjan Lüüs. Ei, no tähendab, I mean, Margareeta on ikkagi tuttav inimene juba ka enda Twitchi ajast. Jaa, muidugi. Igaveseks meelde jäänud. Madis Er muidugi tuletab Mardile meelde fakti, mida ma ei hakkanud ise kõva ajalega seda välja ütlema, et kas Mart teab, et Tatar on Kristjani naine. Et, aga noh, selles mõttes noh, mõni lihtsalt võtab endale süüks mõnuse. Kristin, ma mõtlen, et kas sa kuuled õigesti, sul on võibolla oma see heli natukene liiga nagu vähe pealekeer, et ma ütlesin Kristin Tatar, mitte Kristjan Tatar. Ta ütles, et Kristin Tatar on Kristjani naine. Ta igaades. Ja nii, Raineril on tõesti viimased kopikad jäänud siin. Oi siin, selles seisus muuses, kui sa ära viskad, vaata, sul on 60 sees juba ja sa jätsid endale ainult 12 taha, seal nagu matemaatiliselt paned ennast väga keerulisse olukorda võita. Saad aru, Laas lihtsalt näeb mingid olukordi ja mingi, wow, siit tahtsalt nagu näha niiks tõrst, et ma olen mingi, wow, millest sa räägid? Et ma ütlen näiteks selle ära, et oletame, et blindid on 30 ja 60, on ju? Ma annan sul natukene sõbraliku pokeri nõu no ühelt Eesti meistrilt andekale Eesti näitlejale. Et kui sul on nagu 60 on big blind ja sul on näiteks alla 300 chipi, siis sa võid iga käega all inni minna. Okay. See on kõige kasumlikum strateegia. Aga tundub, et sa tuled siit veel mängu tagasi tuimalt. Vägagi hästi. 3-8 ilus. Aha, okei, lausa niimoodi. Kristjan, kas ma panin õigesti tähele, et sul esimest voorust said endale teise koha? Jah. Ma küll oleks öelnud, et ma sain tämedalt üle, aga kui sa ütled teine koht, siis nagu... Juba tundub päris palju parem. No nii, nüüd meil on kõigil esimene voor tehtud, vaatame seisud üle. Jah, null, endiselt kõigil null. Rainer paneb enda turnat kinni ristist ja lähme kohe hooga teise vooru juurde. Aga enne, kui me lähe teise vooru juurde, ma küsin Mart sinult, meie jälgijad, kes tahaksid väga siin näha erinevates kohtades, lavalaudadel ja mujal, mida nad lähi tulevikus jälgima peaksid, et kus siin näha võib? No nagu ma ütlesin, et hooaeg on pihta hakanud, et ma alustasin just proovidega lavastusega kuu tõus. Johan Elm seda lavastab ja Noorsuteatris on see koht, kus mind saab kõige tihemini näha. Ja näiteks kohe peale seda tuleb Mikk Jürjens oma elu esimest lavastust tegema meie teatrisse. Ja no ütleme nii, et mul on kuni kevadeni kinni, nii et Noorsuteater on see põhikoht, sealt mind ikka saab näha. Minge Noorsuteatrisse ja jälgige, mis nad teevad, kui te tahate näha, millega Mart tegeleb kuni kevadeni vähemalt ja siis vaatab edasi. Aga meie vaatame edasi niimoodi, et teeme nii, et Rainer registreerib ennast 50-sele. Mart registreerib 20-sele. No, jumal, õige. Ja Kristjan, sa registreeri samuti ennast 20-sele. Oh, ma juba kartsin, et tuleb sõttine ära. Okei, tavai, 20-ne on lebo. Kui te peaksite praegu üksteisele silma vaatama, ma eeldan, et ei ole keegi omavahel kolmekesi pokkerit mänginud. Ei. Et kui te peaksite samas lauas istuma, mis te arvate, kes teist kõige osavam pokkeri mängija on? Mitte mina. Ma arvan, tema ka mitte. Siin väga tagasihoidlikud olete selle asja juures. Jaa, mina kindlasti ennast kuhugi esikohale siin mängus ei pane nagu täiesti raudpolt kindlalt. Mart on muidugi ette valmistunud ka päikese brillid. Ma tegelikult tean, et sul olid isegi klapid kõrvas, kui sa tulid vajadusel on vaja ka isegi saad ka puutsi. Siin olemas, et ma nagu image on vähemalt olemas, et kui sa sinna te festivalile peaksid minema. Jaa, sellest jäi ka rääkimata. Nii, aga ma mängin praegu. Mängi julgelt. Teil on sama käsi ka veel Kristjaniga. Muuses sa oled siin Rainer ja Kristjan on samas lauas, nii et ma panen teie kaardid peitu, et üksteise kaart ei näeks. Ta juba nägi. Ta juba teab. Oleme või? Olete, jah. Ossa raisk.
Olete täpselt samas lauas. Nüüd me selgitasime sellega välja, et samal ajal ei tasu turniirile minna, aga võib-olla ongi lõbusam, et on kohe suurem tõenäosus. Ei, no miks sa oled siukene inimene? Keegi teist saab silma kirja. Sa tead, mis mul on, jah? Ei, ma ei tea, mis... Aga ma saan vaadata siit ümber nurga. Ära tee seda. Siin on nagu lihtsalt nagu konkreetselt... Oh my god, I suck so much! Voolikute mõõtmine! Nii, võta aga arvi lähti. Vaata, mis asja! Mõlemad vennad... Paari neljan. Kõige algem on see, et ma tegelikult nüüd avastasin, et Mart ja Kristjan on hoopis samas lauas, mitte Rainer ja Kristjan. Oh, linni! Parti kardid olid kogu aeg lahti. No ei, ta annab, rää. No ei oma. Ei, see oli tore. Kes võidab? Mind games. See oleks eriti hull olnud, kui ma panen selle tööle, mul juba tundub, et siin läheb igistamiseks ära, kui meil siin sõike pokkeri möll käib. No nii, Mart, mis sa selle peale teed? Kas ma bluffin või ei bluffi? Laas, et Tatar sinu poole piiluks on vaja autojuhi lube elukohta, mis poleks siilis. Ja charm sul olemas, nii et üks kolmandik võib olemas. Aitäh sulle, Maitu, ma võtan seda kui komplimenti. Selles suhtes elukohta saab vahetada. Autojuhi lube annab teha. Ja ma olen kuskilt kuulnud, et ma ei ole ainukene 30 plus inimene Eesti Vabariigis, kellel pole veel autojuhi lube. Võib-olla mõni istub isegi siin lauas. Mul ka tõepoolest ei ole. No näete, järgmine, mul on igavesti saan öelda, et kui keegi mind jälle hakkab kottima sellepärast, et mul juhi lube ei ole, et Mart nüüdiseb palka. Mul ei ole reaalselt selle autoga mitte midagi teha. Ma töötan vana linnas ja ootan mul praegu. Ei, aga samas nagu... Siis sa ei pea kunagi kaine rool olema, sa saad alati nautida. Väga mugav elu on see. Teisel on sinu sohvrid, nagu see ei ole mingisugune shame thing. Absoluutselt mitte, see on pigem hästi elatud elu. Sa oled lihtsalt nagu veits boss, vaata. Lüüs, kuidas sinuga need lood on, kus nüüd kui oletame, et grande finaale on televiisoris ära olnud, kas on sind lähiajal, kas uued osad näiteks kättemaksukontorist on kuskil kuris? Ei, seda niikuni. See ikka... Saks omaks! Kättemaksukontor ei sure ju kunagi, see on nagu see Lenini kõredi sarkofaag seal Kremlinis. Aga... jah, selles suhtes, et okei. Tähendab, nüüd siin Hapukurgi hooajal oli see armastus võidab alati ka nagu top 1, mis oli nagu äge. Aga ma arvan, et nagu ma veits kardan, et kui tuleb nagu... päriselt huvitavad asjad tulevad kõrvale, siis võib-olla nii hästi ei lähe, aga äge oleks seda hakata nagu iga aasta tegema. Lähed kuskile reisile, saad sellest tuhki, noored teevad midagi. See oleks nagu äge. See läks ära või? Läks ära või? Ei, see on nagu reality. Me tegime nagu niimoodi, et me läksime Tenerifele, panime ka ühe Love Islandi villas kaamerad sisse ja vaatasime, mis noored teevad. Aga ega väga ei teinud. See ei ole kerge asi tegelikult teha neid igast. Lähed, mõtled, et lähed kuskile välismaale ja teed mingi ilge mingi saatega. Sa saad aru, et tegelikult ütleme nii, et sul antakse 10 päeva seal aega olla. Sul on umbes 10 osa reaalselt teha. Sa pead ühe päevaga tootma reaalselt ühe saate. Ei, absoluutselt. Et see on tegelikult, sa ei saa seal lihtsalt chillida nagu mingi käin päikest võtmas. Sa pead ikka tootma seal. Ei, no see ongi rets, et me olime seal ka kaks nädalat ja me tegime 12 osa. Ja mõeldes, et nagu tegelikult sul iga päev ei juhtu midagi, et oleks nagu osa nagu mingi huuahau, mis siin juhtus. Et nagu siis ongi, et nagu mingi pooled osad on siuke nagu veits meh, vaata. Aga no, mis sa teed? It is what it is, noh. Aga kuidas sul sellega on? Kuidas sa neutraalseks suudad seal jääda? Kas hakkasid lõpus mingitele osalistele ise rohkem pöialt hoidma või osadega käisid õhtuti linna peale teisel koju või? Nad olid nunnud, aga mina, vaata, kuna see oli mulle esimene kord ka nii kui nii, siis mul oli nagu see, et ma nagu pigem hoidsin distantsi, ma vaatasin, las nad nagu marineerivad omas mahlas, et see, et ma ei julgenud olla nagu kuskil seal keskel, et hakkan ise mingi jägedaks vennaks või lähen. Aga see sõbrunemine, kas sa ise tundsid ennast nendega ka aja nagu möödus? Kaua te olite seal üldse kauade filmis? Kaks nädalat. Aja möödudes mugavamalt nendega suhtlus läks avatumaks? Oh jah, seda küll jah, et alguses ma olin ikkagi nagu väga siuke, et mingi oh my god, kes nad on, see on ju... Noh, minu oleks nagu selle üldse siuke nagu, et esimene kord olla saatejuht ja mida iganes, kõik siukest asjad, et see tundus nagu siuke mingi wow. Sa oleks võit mulle kirjutama, ma oleks võinud sul näpunäiteid anda.
Aga ma olen winner. Ma saan 56 eurot. 56 dollarit läheb siin kohe Kristjanile hooga kirja. Ja meil on ka punkti skoor avatud. See tähendab seda, et kuna sa võitsid, said sa 100 punkti ja lisaks siis 56 dollarit ka juurde, sinu punkti skoor kasvab 156 peale. Vaatame, kas seda näitab ka kusagil. Ja tõepoolest oledki läinud esimesele kohale. Küll aga see ei ole veel kuskilt otsast püüdmatu kaugus. Meil on saade alles vähem kui veerand käinud. Ja meil on vaja kolmas voor ära teha. Enne kui me läheme kolmanda vooru juurde, tuletan siis vaatajatele meelde, et kell 20.30, see on juba 10 minuti pärast, algab 11 dollarilise sisseostuga turniir Optibetis nimega VTV Spins. Sinna on Optibet lisanud 109 dollarilise pileti ja kui te võidate selle turniiri ära, saate te otse kutse siia saatesse järgmiseks nädalaks ja lisaks siis 500 dollarit meie poolt, millega mängida ja endale bankrolli kasvatada. Kell 21.00 algab 5-sendine turniir, kuhu Optibet on lisanud 121 dollarit. Turniiri parool on Autumn 23, Autumn 23. Aga kolmas voor. Tundub, et siin on vaja Rainerit võtta sellest nulliringist maha niimoodi, et paneme su kohe 100 mängima. Tavai, et õige. Rainer registreerib ennast 100-sele. Äkki on ka Kristjanile järgi. Ja. Mart läheb 50-sele ja Kristjan läheb 20-sele. Siis te saate kõik kolm korraga mängima hakata edu teile nüüd seal. Kristjan, kas sa oled 4 korda käinud aine? Ja. Mitu korda sa võitnud oled? 0. See oli see esimene võit või? Mingi võit on olnud, aga nagu üle... Nagu kasumlikku sa mõtled, jah? Et ei ole... Ja. Ei, aga sul on ikka mingitel asjadel on ikka on tulnud nagu küll, jah? Mul nagu natuke on olnud, aga noh, üldvõite ma ei ole nüüd küll olema aset. Kas ma panin nüüd kaks mängu tööle? Ma olen hea meel, et ma olen kõik nagu... Kuule, ma panin kaks mängu tööle vist. Võtta ennast ühest välja. Panen kinni, jah. Liiksist kinni, siis... Aha, igaks üks tegid kahte mängu korraga. Maksin, jah, ma mõtlesin, ma multitaskin hästi. Omal ajal me mängisimegi kahte mängu korraga. Oli siin. Ja no, Laas pani muidugi 4 korraga. Oh, juba! Nii, esimene väljas, jah. Oi, aga ikka, sul on parem maja. Ja. Sul on parem maja. Praegu. Ja see on 106 auhine fond ka, kui sa selle võidad, sa saad kohe endale üle 200 punkti. Muidugi. Ja lähed juhtima. Kuidas teile see rallimängusüsteem toimub, et kui suureks see X korda läheb? Kas te tead, kõige kõrgem korda, kuhu ta võib minna, on 120 000 X-i. Ehk siis teie sisseostu... 2,4 ei ole väga suur, ma saan aru, jah. Okei. Ei noh, mis see ikka, et... See läks, jah. Nii, ma teen meie vaatajatele esimese pileti loosi ära. Loosin siis välja kõigi vahel, kes on äriklassi ratta peale ennast kirja pannud ühe 11 dollarise pileti. Soovitan seda kiiresti teha. Osalete meie eriturniiridel, laete pildi üles win.ee/äriklass ja oletegi äriklassi ratta peal. Hetkel kõigest 23 tubli, kes on seda pakkumist vastu võtnud. Aga väike trikk ka teile. Kui mõlemal turnal osalete, siis laadige kaks pilti, saate enda nime. Kaks korda peale. Seda vist hetkel ei teatudki. Aga esimene võitja on ei keegi muu kui... Alaka Illaga! Oota, Shaman õigemini. Aga siit Mart tuleb ja võtab endale... Ma olen register või X või? X-ist kinni, 106.50. Oot, paneme selle tulemuse kirja ka. Tehti õigemini, lihtsalt nagu nii kiiresti, kohe võit tehtud. Ja väga lühikest aega sai Mart enda tulemust. Õigemini Kristjan enda edumaad hoida, sellepärast Mart saab selle eest 206,5 punkti. 206,5 ja läheb esimesele kohale. Küll aga kuttidel on siin võimalik järele võtta küll, et kui Rainer või Kristjan võidavad enda spinni ja tundub, et Kristjan ongi, läheb siin neljadega võitma kohe. Neljad versus kuningas 7,54%, aga sellest on alles jäänud 9,4 kõigest ja nüüd 4,5. Kok. Flip, palju peale see flip sul oli? 48 dollarit, jah? Ei ole hullu. Ei, siin pole hullu mitte kui midagi. Laiko 124 küsib, härrad, kui suured tugitooli sportlased olete. Rainer, ma küsin sinult esimesena. Tugitooli sportlane? Jaa. On sul mingisugust... Defineerime selle kohe. Defineerime niimoodi, et kas sul on mingisugust sellist spordiala, mida sa fanaatiliselt jälgid? Nagu teleka taga vaatan. Ei ole kus juures, jah. Ei ole üldse. Ma ei vaata nagu kossu ega jalkat väga. Aga kuidas su vaba aeg siis möödub? Tead, teen trenni, käin jooksmas, loen ja vaatan filme. Hästi palju Netflixis, mis on tore. On sul mingisugune žanr ka, kuhu sa ennast igahtu kaevad? Või seinas seina? Seinas seina mul käib periooditi. Vahepeal olen nagu...
Oota, ma jooksin kinni, ma olen nüüd mingi multitasking. Vahepeal nagu mingi periooditi vaatan mingit sarja. Ai jaa, see läks ära praegu see sotine. Aga ühesõnaga, on sul praegu ka mingi sari pooleli? Kus juures praegu ei ole. Okay. Et mingi hetk ongi, et vaatad nagu järjest läbi ja siis jääb jälle ära, siis tegeled muud asjadega. Vahepeal tunned ka, et vaatad. Ja vaatad nagu mitu päeva järjest, sa oled mingi wow, tead. Jaa, elad sinna veidikene sisse ka mingil määral. Nagu, ma jõudsin sarjade vaatamiseni üsna hilja. Mm-hmm. Nagu kõik vaatasin mingi teismelisena mingit sarja asju. Ma hakkasin palju hiljem, sellepärast, et kuidagi ei tõmmanud ja siis hakkab vaatama ja siis oled konksu otsas. Läks ära. Ei, no, nii, siin tuli. Ma olen teine koht, Kristen Laas. Teine koht on ka väga tubli. Aga selle vooruga juhtuski nüüd niimoodi, et Mart läks juhtima. Raineril hetkel skoor avamata, Mardil 206 punkti, Kristenil 156. Kõik endiselt võimalik. Aga anna mingisugune hea sarja soovitus meile või vaatajatele. Nii, ootas, ma mõtlen kohe. Õnne 13. Õnne 13 on väga hea soovitus. Viimane sari, mida ma vaatasin, ma nüüd ei oska lemmiksarja öelda, aga viimane, noh, ma saan öelda muidugi lihtsalt mingi Peaky Blinders ja blablabla, bla, bla, mm-hmm. mis on nagu üleüldiselt. Aga vaatasin, see on Outcast või Outlast. Mm-hmm. Ühesõnaga, see oli nagu tok sellest, kuidas nad on metsa ja peavad ellu jääma seal. See oli hästi huvitav vaadata, kuidas nad inimlikus mõttes nagu... Kas ma mängin praegu? See siin on. Mängid, jah? Miks sa mängid? Oi. Ma panin kinni. Ei, ära praegu kinni pane. Nüüd mine ja mängi edasi. Tõsta see õigesse kohta ka see laud. Tundub, et Rainer juba alustas neljandat vooru ja pani ühe sajase kohe veel otsa. Vend on, mis kugemalt mängib sajast. Tõsta lahti, ma ei registreerin. Teeme siis nii, et Kristjan, mine sinna 50-sele. Okay. Ja Mart, mine sina vahepeal 20. Ma ei pand kinni X-is, sellepärast läks edasi. Ikkagi ei läinud kinni ilmselt. Ja. Sorry. Ei, mis sa vabandad, siin sõtt. Sina mängid. 20. Ja. Ja. Tõrs. Kristjan 50. Ja see Mart siis 20. No nii, ralli. Kui sa räägid, mina tugitooli sportlasena, ma olen väga suur rallifänn ja ma vaatan seda nagu igat rallit kõik kolm päeva järjest iga katse ära. Jälgibki päriselt nii täpselt seda asja. Iga katse ja siis nüüd loomulikult korvpalli maailmameistri võistlusi ma jälgin Läti, Leedu, Soome, meie poisid põhimõtteliselt. Mm-hmm, et, ja kerge jõustik ja üldse nagu ma olen suhtsike spordivana, et spordimehe hing on mul sees. Aga sa ise ju ka teed sporti ja mängid jalgpalli, on ju? Jalgpalli, ja ma tegelikult nagu... Noh, ma hakkasin 6-aastaselt, mitte pandi jalkatrenni ja unistus oli siis jalgpalluriks saada. Mm-hmm. Aga 10 aastat mängisin ja siis sain aru, et noh, sellega ei tule eriti nagu midagi välja. Et noh... Nii, kinni. Vana sa olid, kui sulle teater huvi hakkas pakkuma, Mart? 16 või tegelikult esimene hetk oli see, et ma vaatasin Lord of the Ringsi. Mm-hmm. Siis ma vaatasin, et... sealt tuli jalgpalli huvi. Ei, sealt tuli vastu pidi jalgpalli huvi kodus ära. Siis ma ütlesin, et kuule, aga I can do this. Et, ja siis tuli. Aga kuidas see alguse sai sul, kui ma ei eksis, hakkasid noorte stuudios vist käima kõigepealt? Ei, tegelikult enne seda mul joppas see, et ma. Tegelikult see algas niimoodi, et mulle meeldis ikka asi nagu, tead, mis asi on WWE. Mm-hmm. Mm-hmm. Mulle meeldis ka nagu see WWE niimoodi, et me moodustasime, kui me olime mingi 14, oma nagu grupeeringu nimega Estonian Teen Wrestling. Ja siis me tegime ühe sõbra backyardis nagu reaalse matchi niimoodi, et ma harjutasin meie värki. Aga siis mu ema sai teada sellest, et nagu ma teen siukest asja. Nii, oota, sorry, korrasega vahele, jätan kohe saad enda jutuga edasi, aga Kristjan Lüüs võtab järjekordselt $102.5 endale ja näitab ikkagi, et klass on igavene ja võtab siit ka 202.5 punkti juurde, kui ma ei eksi, kurat, nüüd ma pean hakkama arvutama, 358.5 on sinu punkti arv. What? Okei, okay, aga samas Mardi lugu. Ja, Mardi lugu. See, ema sai teada, et ma teen nagu üritan mingid wrestlingu teemat ajada ja siis ta oli hullult vihane mu peale, ta ütles, et Mart, see on täielik idioot. Ja siis ta leidis mingi castingu lehe, kus otsiti mingit noort tüüpi, kes oskas inglise keeles rääkida.
Ja siis ma läksingi castingule, see oli mingisugune Europuding, Eesti, Soome, Saksa, Iiri, mingi film nimega Vasa, kus ma siis mingist 500 poisist sain nagu valituks ja pärast seda ma sain aru, et jõu, selles seda ma hakkangi tegema. Et see on miski, mis on sulle. Ja, selle ja. Wrestlingu jutu pealt vaatajatele ma olen siis ka infi, et kes ei tea, siis mina ja Mart, me oleme koolivennad. Mart oli minust küll aasta noorem, aga nüüd ma saan nagu aru, miks ta nagu neid wrestlingu võtteid koolis minu peal kasutas. Ta oli ka noorem, aga oluliselt tugevam minust. aga selge, et oli vaja kellegi peale harjutada ja sõike hea peenike poiss. Ma kusselest, me ei käinud mitte ainult koolis koos, kas me käisime ka poistekoolis koos. Me käisime poistekoolis koos. Meil on lapsepõlves puutusime päris palju kokku. Ja. Sa istud eemal muuses. Vajuta I'm back nukku, röövivad sult raha ära lihtsalt. Ja, nii. Aha. No mis see selle käega ei ole midagi teha. Aga Rainer, sinult ei see küsimata, et kuidas sinu see sügis praegu möödub, et näiteks inimesed vaatavad oosik huvitav tegema, Rainer Elgi ei olegi väga palju võibolla näinud, et kuidas nad sulle, kus nad siin näha saavad üldse, mis projektid siin tees ootavad? Praegu ongi niimoodi, et enamus ajast istun Rakveres, või no mis istun, töötan. istun Rakveres perset laiaks. Ega seal Rakveres midagi nagu muud teha pole peale teatri, ma ütlen ausalt. Ja siis ongi. Meil on praegu tuleb Elina Pähklimägi lavastab minu Jaune Kimmeli ja Imre Õunapuuga sellest tükki nagu klassis, mis räägib siis lastevanematest, kes lähevad klassijuhataja juurde ja räägivad oma lapsest, kellel on probleeme õppimisega ja nad on lahus oma vahel sellest suhte lugu. Siis, noorematele siis, et häidi tuleb. Jah, Heidi tuleb lavastab meiega. Ma istun Heidiga iga päev proovis ja me räägime juttu ja mõtleme ja analüüsime. Ja... Aga tasub selle nimel Rakverre sõita? Tead, materjal on üli huvitav, hästi psühholoogiline ja nagu eluline. Et ma arvan, et väga paljud inimesed üleüldse, et see on nii universaalne teema, et leiavad nagu kokkupuute punkte ja mingid paraleele oma elus. Ja oma nagu vanematest või enda suhetest. Et selles mõttes ma arvan küll, et see tõesti tundub. Okay. Eks ma arvan, et see tuleb väga huvitav ka laval, et eks näis, kuidas see tuleb sellega. Kas sa laulad ka lisaks näitlemisele? Ma olen tegelikult hästi halb laulja, aga ma olen õppinud selle, ütleme siis, 6-7 aastaga laulma nii palju, et ma saan hakkama lihtsamate lauludega, et ma päris nagu mööda ei laula, kui ma natuke harjutan. Oled harjutanud seda nagu hääle kontrolli siis põhimõtteliselt, et piisavalt, et viisi laulda? Või? Jaa, ma hakkasin tajuma nagu mingi hetk, et kuskilt nagu sama noot ja mingi sellest, et see maailm oli minu täiesti tundmatu enne 20. või 20. eluaastat umbes seal. Põhimõtteliselt siis, kui ma tegelikult ka Lottemaal kunagi töötasin, et siis nagu see kamp, kes inimesed ümber olid, et siis nagu hakkasin aru saama ja koolis ka muidugi olid laulutunnid, et siis oli see nagu realization, et siin on mingi maailm, siin on mingi helid, kõrgemad, madalamad ja kuidas neid ise nagu kasvaks sai see ka läbi. Ja see tegelikult tõestab seda, et tegelikult viisipidamine kõik see on tegelikult samamoodi nagu lihasmälu, et see on treenitav. Mul samamoodi oli kursavend Märt Koik, kes nagu alguses nagu öeldi, et laula, seda rääkis. Ja teises kursuse lõpus me laulsime kõik Napoli aariaid. Selles suhtes, et nagu seda on võimalik treenida, nii ja. Et kui sul on öeldud, et oi, elevant on kõrva peal astud, ära seda kuula. Mine ja kui sul on meeldib laulda, mine ja tee trenni ja tegelikult see on võimalik. Ja tegelikult lõpuks väga oluline on ikkagi ka need inimesed, kes ümber on, näiteks kursavennad, õed, kes oskavad laulda. Et selles mõttes ma olen väga tänulik enda kursavendade õdede, sest sa juba nendega koos olles ühes ruumis, laulutunnis, sa hakkad ära kuulama. Noh, lähete kõrvale muidugi, kuuled kuidas ja lähed tema järgi, aga et see nagu arendab ja aitab ja toetab selles mõttes. Absoluutselt, jah. Nii, kus me oleme nüüd omadega seisude poolest? Vaatame korraks üle. Kristjan Lüüs 358,5 punkti, Mardil 206,5, Raineril hetkel veel skoor avamata, aga sa saad seda avada näiteks mängides 20 dollarist spinni. Ma lihtsalt kulutasin oma 100 ära. Ja... 200 lausa. Ära sellest teisest. Esimene, see ma üritasin vähemalt. Mul on see ka. Aga kuna siin tõesti, et iga spinnil on võimalik korralik kauhina fond võtta, siis äkki oppab lihtsalt niimoodi, et ongi saatus. Aga ma arvan, et sellegi mõeldud nii. Teeme siis, et Kristjan läheb 50-sele. Okei. Ja Mart läheb samuti 20-sele.
nii. Nii, ja tundub, et me panemegi Mardi ja Raineri äkki omavahel võistlema. Oleks ka põnev. Saate korra kõik omavahel läbi mängida. Mardiga korra nagu jõudu katsund. Proovi ka. Ja järgmiseks panemegi Kristjani ja Raineri näiteks omavahel. Okei, vastavad. 127,5 on korralik price pool. Rahaliselt on Kristjan hetkel võitnud $158 ja nagu Mart 106. Jota, mul on kõik õige, ma ei registered. Ma ja, kõik see tundub, et kõik on paigas. Seda ralli värki tundus, et... palju, ma ei tea. Ta jõuab, ta kohe hakkab sa ralli. Palju, ralli, palju. Laikol on aga Lüüsile küsimus. Kristjan, kui palju kättemaksukontori sinu tegelaskujuga sinuga argielus kaasas käib? Ehk siis, kas sind tuntakse pigem Kristjan Lüüsina või Sander Pronksina? Ma mõtlesin ikka, et kui palju seal kättemaksukontoris nagu palka saab? Seda tahaks ka teada. Palka ei saa, aga selles mõttes on nagu... Jah, et selles mõttes küll siin oli ikkagi hüppeline vahe, sest kättemaksukontor on mingi kalt ikkagi. Need 9-aastaseid kogu aeg sünnib juurde ja need ikkagi vaatavad seda kogu aeg. Nii et selles suhtes on ikkagi rets, et ma võin olla küll teinud, nagu ma ei tea, mis erinevaid seriaale ei olnud kuskil mingis, ma ei tea, mis teatris, aga siiski kättemaksukontor on hüppeliselt tõstnud mind kuskile mingisugusele kaardile ja mind ikkagi teatakse kui Sander. Pronksi. Kus juures hämmastaval kombel ka mõni ütleb nagu tšau lüüsmees, mis tähendab seda, et on näinud minu striimi, mida ma ei ole juba aastaid teinud. Nii et sest, et see on nagu äge, et erinevates kohtades tuntaks ära, aga põhiliselt ikkagi noh, kättemaksukontor, mis sa teed. No. Aga see kättemaksukontor, sa tunned, oli sinu karjääris mingil määral nagu pöördepunkt ka, et see oli no. Nagu mingisugune hüppelaud võimalustesse nagu näiteks armastus võidab alati saatejuhiks olemine ja sealt edasi, et nagu, et see korraks sinna mainstreami saamine avab nagu, aga see avas sulle palju uusi uksi? Ma arvan, et jah, ma arvan küll, et sellest, et küll mitte armastus võidab alati, sest see tuli nagu jälle kolmandast nagu kohast ja luua varest tuli pauku nagu ei osanud keegi seda oodata. Mm-hmm. Aga selles suhtes küll jah, et nagu et sellel on mingi värk. No, et nagu ma arvan, et seda ütleb iga inimene, kes on nagu olnud mingi suvalises osas kättemaksukontoris, nagu mingi hetk ma, no esimene kord, kui ma olin kättemaksukontoris, ma ei olnud isegi nagu mingisugune nagu siuke stabil, noh põhivend, eks ole, stabiilne vend. Kes seal on, vaid ma olin nagu kahes osas nagu pool aastat hiljem ma tegin Mustamäel mingit suvalist videot enda TikToki, kus ma sõitsin hobuse maskis kummipaadiga mäest alla ja siis ma võtsin hobuse maski pealt ära, mulle jooksid mingisugused lapsed nagu alle, et oh, sa olid ju selles osas ja siis ladusid kõik ette, nii et tüüpidel on nagu peas mingid osad. Mm-hmm. Ja aga, nagu, no, see on tüüpiline, et nagu mingi, oh, ma olen 6 korda läbi vaadanud kättemaksukontori. Ühesõnaga, see on mingi thing, see on mingi thing. Nii et, noh, ma ei tea, Märko, mul on... Ei, see on okei, see ei ole ainu, see ei ole, kus siis kättemaksukontor on koht, kus ma ei ole mitte kunagi mänginud. Ei ole või? Ei, mitte kunagi. Ei, no, never ei ole keegi, mida kutsus sinna mängima. Wow. Aga see on nagu naljaks, et sealt on käinud kõiki Eesti näitled juba läbi. Just kui nagu on ja mitte enam, nad on veel mingi kolmes erinevas rollis, kus nad on nagu mõrvar, siis nagu mitte mõrvar, siis on nagu mingi vau. Wow. Ja liis ma olen liis. Mind kutsuti ükskord sinna ja siis rolli lugesin läbi ja siis mul oli siuke tunne, et see, kes pakkus, ei olnud lugenudki. Selle pärast, et mulle pakuti suurt kasvu maadle ja ma tean, et Kristjan Mart teab seda rolli, aga suurt kasvu maadle ja natuke ohmu ja teda kiusati oma kasvu pärast. Mul tekkis küsimus enda kohta. Kuidas sa nagu vaatad peeglisse või teise pilguga, kui teised sinne jäävad? Minu roll oli ka kulturist ja ma mõtlesin, et Jesus, kas nad on korralagi mind näinud. Ma olen pigem siuke nagu mitte kulturist poiss, aga kunagi ei pidanud tõestama ja sest, et see on chill. See, ma enne kui ma te festivali OG küsimuse poole pöördun, ma küsin Mart sinult ka seda, sul on ilmselt meist neljast või noh, ütleme siis teist kolmest kõige rohkem sellist mainstream teleprojektide kogemust. Mm-hmm. No. Mis see esimene sinu jaoks oli, kus sa nagu täiesti tõusid nagu, noh, A-klassi ikkagi... staatusesse? Kas oli laulusaade või see... See oli see su nägu kõlab tuttavalt ikkagi, jah, see oli nii-öelda. See on nii kui ka naljaks, vaat see oli kolmas hooaeg, kui ma seal olin. Mm-hmm. Ma vaatasin esimest hooaega, ma vaatasin teist hooaega. Ma ei olnud siis veel nii tuntud, ma olin lihtsalt mingi teatri näitlein. Aga... Millegi pärast oli mul tunne, et ma nagu saan või jõuan sinna saatesse.
Nice. Ja ma jõudsin ja ma võtsin. Räägi veel, see toob sulle elu. Tal on veel alles, aga olete vähemalt võrdses seisus. Jõudsid, võitsid. Kuidas su elu muutus peale seda? Kui üldse? Ei, no, see on ikka see, et loomulikult sa saad kohe rohkem mingid sellised pakkumise, nagu mingi tule mulle teatri, mis sinna jõulupeole õhtu juhiks. Ja no, eks ma neid tegin ka, aga see ka kuidagi käib ka maha ja mõtled, et nagu, miks mul see kuidagi ei ole... Oota nüüd. See on hea käsi, millega ise pool linni panna. Aga ma ei pannud, ma panin foldi. Et siis kui vastane läheb pool linni, on fold õige, aga kui sinu kõik oli, oleksid pidanud ise survestama. Aga jah, ühesõnaga tegid neid õhtujuhtimisi, ürituste läbiviimisi. Jah, tegin need ära ja kuidagi praegu rohkem keegi pakku enam. aga kas selle poolest siis see nagu karjääri mõistes muutuski kõige rohkem, et nagu selliseid meelelahutus pakkumised on rohkem? Jah, et noh, niimoodi mingit üridist... Aga tänava pildil, ma ei tea, pidusel väisates ei olnud nagu kuidagi nagu teine tunne, et kõik tahtid järsku sõbrad olla? Ja. Ei, see, tead, vaata, see, seda ei olnud ja sellega ma olen ju harjunud. Ja, et ma juba tegin selle filmi, kui ma olin 16, on ju. Ehk et ma ju tegelikult nagu olin ju ai nah. Ma olin ju tegelikult ikkagi nagu juba siis hakati nagu kuidagi. Ühesõnaga, see on sinu uus asi. See oli kusjuures koolist mind hoiatati, noh, et kui need tulevad mingid inimesed hakkavad sulle mingid sa joobe ajama, et on su hullud sõbrad, on ju, tegelikult vaata ette, kes su sõbrad on, on ju. Et noh, see sellega ma olen harjunud. Aga oli siis nii või? Ma hoiatad õigesti? Ei, tead. No jah, ega ma ei tea. Ma ei ütle iga jah. Ma olen. Hea küll. Ilus, sul on maja. Nüüd tal vähemalt pole enam auto. Enne kui Lüüs siin võtab endale järjekordse rahakoti, tundub. Ma ei võta, no midagi. No vast ikka võtad. Sellest seisust pole keegi kunagi kaotanud. Võidad. Siis siin on vaataja küsimus, mis puudutab mind, aga esitatud teile kolmele. Hommik. Meil on ka küsimus saate külalistele. Teie kui professionaalsed meelelahutajad, mis jäi teie arvates laasil puudu, et tõusta Eesti muusikamaailma tõeliste tähtede sekka? Me ise arvasime siin oma keskiselt välimusest jäi puudu. Oot, sellele ma võin vastata ise, sest et vaata, Kristjan, mina ju tean, meil koolis olid sellised asjad nagu vest on ju. Ja värgid, särgid, kus me saime nii-öelda panna enda siis soololaul ja karjääri proovile on ju. Ja mina ju tean, kui hästi sa laulad ja kui ma nägin, et sa sinna superstari saatesse läksid, siis ma olin täiesti kindel, et sa nagu, noh, jõuad sinna tippu, aga noh, siin me nüüd oleme. Aga milles siis puudu jäi? Selles ongi see küsimus, et kas on vastab tõele, et välimusest? Kui sa juba nii kaugale jõudsid, siis küll sul seda välimust ka oli. No selge pilt vähemalt. Siiski ju telekas näidati. Ja seda küll. Mõnikord jäi kaameras pidama küll. Ja. Ei, no tore. Vähemalt saime mingisuguse vastuse sellele. Ma loodan, et kirjutajad festival OG, muuses, et on siis, tegu on siis inimesega, kes korraldab seda üritust, kuhu, mille peale me kõik mängime. Ehk siis meie saate võitja saab endale 1600 eurot väärt paketi te festivalile. Kui ma eksi, siis äkki kusagil Bratislavas või kusagil mõnusas Ida-Euroopa riigis, kus on odav vein. Ja kas tuli ka võit ära või? No ei tulnud. Ei tulnud seda võitu kahjuks. Mulle meil. 50 sest. Aga murrame. Nagu Laas ütles, et sellest positsioonist ei ole keegi veel kaotanud. Tuli Lüüs mingi hold my drink. Mulle tohutult meeldib seda teha. Siis on nagu, kui see on kaks varianti, et nagu... Et kui sa võidad, sul ei ole nii hea tunne, sest on... Ma olen konkreetselt olnud nagu ükskord, kui ma siin olin, oli kolm korda järjest see, et nagu... Tavai, sul on nagu 99%, et sa võidad, kes ma kaotasin nagu mingit siuksed nagu hetked. Ma pean tunnistama, et kui mult on küsitud ka, et kellel on kõige kehvem jooks olnud, siis ma olen öelnud selle. Mul tuleb eriti see üks sinu saade, kui sa tõesti igast olukorrast sa vist oskasid ikka selle kaotuse välja võtud. Armastus võitis niimoodi. No mul joppas, et ma täna 1. septembril lastkooli ei saatnud, ütleme nii. Kristjan Lüüs, sina ei ole täna veel ühtegi sajast teinud. Ma arvan, et oleks aeg täpselt siin saate teise poole alguses teha sulle üks sajane. Registreeri sina ennast sajasele. Rainer võiks registreerida 50-sele, sest tal on neid ainult üks tehtud. Nii et sul on neid veel kolm tükki varuks ja Mart võiks ennast registreerida
tegelikult võiks samuti 50 selle panna. Aga oota ära äkki enne kui Rainer, kui ta just üksteise vastu ei taha mängida. Ei, pane enne. Rainer registreerib ennast ära, ootame kui ta lauda saab. Nii. Ja siis läheb ka Mart. Vat nüüd võib Mart registreerida. Siis meil on siin kõik kontrolli all. Nii et kutid panevad nüüd praegu kolme peale kaks sotti mängu, nii et senimaani kõige kallim voor. Seega lootust, et tuleb ka kõige edukam. Kui õnnestub kõigil ära võita. Rainer, ootame ka sinu seda. Ma tahaks ka, jah. Skoori kirja oleks natukene üks võit oleks mõnusam tule. Tunne, jah. Nii, Rainer mängib 145 peale ja Kristjan mängib 287 peale, kui ma eksi ja Mart praegu veel ootab endale vastast. Super Mario veel räägib siin lüsi jutule edasi, et tal on kodus üks 9-aastane, kes vaatab kõiki hooaegasid ja seda juba mingi 48 korda juba. Repliigid ja asjad kõik peas ebanormaalne. Ega need ei ole ainult 9-aastased. Minu korterikaaslased samamoodi ainult kootivadki seda ja kui midagi vaadatakse söögi kõrvale, siis ikka kätekat. Fun fact, ma nüüd lõpuks vandusin alla, hakkasin elus esimest korda ka vaatama, mis asja see kättemaksukontor on. Ma hakkasin esimest hooajast vaatama, ma olen praegu kolmandas hooajast. Aga mille peast ma oli see, et meil oli mingisugune pohmapäev ja siis sõbranna pani nagu mingisuguse viienda hooaja nagu episoodi. Siis ma mõtlesin, et täitsa pekis, see on nagu reaalselt naljakas. Nagu. Mm-hmm. Siis ma hakkasin, järgmine võte oli see, et mis juhtus. Sest nagu, nüüd on, ta ei ole nii naljakas, aga ma annan endast parima. Ja seda ma olen ise ka täheldanud, et vaatad enda asju nagu järgmingi 5 aastat hiljem ja siis vaatad, et kuule, pole isegi nii väga viga. Samal hetkel, kui sa nagu sellel päeval, kui sa sealt võttelt tulid, olid küll niimoodi, et ma ei vaata mitte. Alguses on tohutu enesekriitika tagant järele, muutud oluliselt pehmemaks enda vastu. Mina olen samasugune. Karoliine Rämmi küsib, aga hei, Kristjanid, Mart ja Rainer. Selline küsimus, kas teil on mõni roll või mõnda tüüpi projekt, mida tahaks tohutult mingil hetkel elujooksul ära teha? Rainer, kuidas sul sellega loodan? Ma küsin sult esimesena jälle. Ta on tulnud väga pingeline praegu. Aha. Või on oli. Nüüd enam ei ole. Roll või projekt, mida võiks ära teha. Nagu, mis rolli tahaks mängida? No näiteks või siis mingisugune projekt ala stiilis suune kogulab tuttavalt või midagi sellist. Kus juures mind need telesaated vist väga... Ma tahaks mingit filmi teha. Päris pikka, mulle hästi meeldivad tegelikult sõjafilmid. Seda nad kõik tahavad. Aga mingit sõjafilmist tahaks mängida. Mõne ka lapsepõlve unistus olnud. Mis on sinu arvates läbi aegade parim Eesti sõjafilm? Nimed Marmor Tahvlil. Peaaegu tuli see teine nimi. Nimed! Kuna Mart ei ole veel lauda saanud, siis ma sama küsimus sulle, Mart. Noh. Selline küsimus, kas teil on mõni roll või mõnda tüüpi projekt, mida tahaks tohutult mingil hetkel elujooksul veel ära teha? Ei, enam ei ole. Enam ei ole. Ei, kunagi oli küll, ma tahtsin seda Dorian Grayd mängida, aga siis mängi seda mängida. Nüüd rohkem enam. Noh. Nagu rollide puhul ei ole, ma tahaks... Nagu, kui sa küsid, et mida ma üldse nagu veel tahaks midagi teha, siis üks ralli autoga sõita. Kellegil on. Võtke kampa. Kas sa karti sõidad nagu? Jah. Sest vaata, mina ka kui inimene, kes juhi lubasid ei oma, ma olen ilgelt osav karti sõita. Ja ma tahan ütlema, ma olen ka väga osav autojuht. Jah, sama. Päriselt. Nagu, ja miks ma ei ütle seda niisama, vaid ma olen vaata nukkunäitleja. Ehk et vaata, kõik on see selline juhtimine on mul nagu automaatselt juba hästi tuleb välja. Mida fucki viimase fucki? Oh my god! Ma olin winner! Ma olin... Sorry, vabandust. See oli $287, mis kadus viimase kaardiga ära lüsi kätte vahelt. Aga jah, Mart, sul oli, et sa oled osav juht, kuna sa oled põhimõtteliselt karjääri alas. No nukkunäitlemine ja autojuhtimine on põhimõtteliselt sama asi. Aga seleta, mis sa mõtled sellel? Oota. Ma olen pissile selle peale. Oota, mul on ka sõike sama. Selge. Oota. Kas sa mikri võtsid maha ikka? Lüüs on lihtsalt läinud saatest selles mõttes, et selline vabas vormis saade meil ongi. Oota, nii. Küsi uuesti. Ei, ega ei olnudki peale seda kommenteeri lüüsi. Noh, ma loodan, et ta võitis mikri ära, et me saame muidu tema juga. Aga siin on üks küsimus veel, et The Festival OG küsib, et meil on üks küsimus veel. See ongi seotud odava veini ja lameda huumoriga.
kui kolm saatekülalist ja Laas astuksid Bratislavas kohaliku veinipaari ja saatekülalised telliks sealt paremat maja veini, siis mida telliksid saatekülalised Laasile kui gruppi pesamunale? Ise arvasime, et limpat. Mina olen... Kas võib tõele vastata, et ma olen teist kõigist kõige vanem või? Ma ei tea, vana Lüüs on muidugi. Lüüs võib päris vana olla. Aga mis aastat arvad, sa oled? Mina olen 89. Ja siis sa oled kõige vanem või? Mm-hmm. Jaa. Sest ma täpselt ei tea. Mina olen 91 sündinud. Mhm. Aga Lüüs on ka kuskil sealist. Eesti Vabariik. Aga kui te baari lähete, mis te tellite? Tavaliselt. Õlut. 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 Kas õlle peab olema kõrvitsamaitseline või ei, ei, tavaline? Ei, täiesti tavaline. Kõige ise loomutama õlut. Pilku mm-hmm. on anda, palun. Ükskõik, mis pilku on kõige ja, parem õlu, et see ma olen 100% nõus. Mina ei suuda neid ipasid ja igasuguseid. Muidesse juba vabandust. Aga nii, kes mida mängis üldse? On hea küsimus. 50. Mina mängisin 50. Sa mängisid 50, Lüüs mängis sotti ja jah, sinul, Mart, mul oligi kirja panemata seal 50-0. Mm-hmm. Läheme rahulikus tempos edasi. Kuna me ootame Kristjanit praegu, siis ma kasutan hetkeks seda võimalust, et tuletada siis vaatajatele meelde meie turniire. Väga oluline, et te neid mängiksite sellepärast, et mida rohkem on teid osalejaid, seda rohkem OpTibet teab, et saab teile lisaväärtust pakkuda. Tänaseks esimeseks saateks on siis teile pakutud üks 11 dollarine turniir, millele OpTibet on lisanud 109-dollarise pileti ja mille võitja saab kutse järgmise nädala saatesse ja sellega kaasneb siis 500 dollarit ja igavene au ja kuulsus ja võimalus mängida The Festivali paketi peale väärtusega 1600 eurot. Aga kui 11 dollarit on natukene liiga palju selleks, et pokerit harjutada, näiteks meil on siin esimesi esimest korda mängijaid ja esmakordseid vaatajaid ka kindlasti, siis täna on ka 5-sendine turniir, kuhu siis OpTibet on pannud 121 dollarit juurde, et saate väga odavalt siis endale natukene pokeri raha teenida ja harjutada kätt pokeri mänguga. Ja niimoodi siis iga nädal. Ja kui te olete need turnadele ennast kirja pannud, laadige pilt üles win.ee/ariglass. Sest sealt ratta pealt loosin ma iga natukese aja tagant 11 dollarisi pileteid ja teengi seda nüüd ja praegu. Panen selle ratta keerlema ja vaatame, kes meil sealt ratta pealt välja tuleb. Esimene võitja oli Shaman 555. Shaman, sina ei pea muud tegema, kui et saadad meile enda OpTibeti pokkeri jäljase. Tipub umbes kooserdama. Whisperiga. Ja lähe. Ja me paneme sulle selle pileti peale. Teine võitja on vana rebane Nakser 38. Nakser, kes kindlasti vaatab tänast saadet. On elukutselisena mänginud täpselt seda pokkeriformaati, mida teie mängite. Tubli pokkeri kommentaator ja pokkeri mängija ka ja on kindlasti festivalil olemas. Palju õnne. Sina oled võitnud 11 dollarise pileti. Ma nüüd tahaks teada, kuhu te kõik järjest ära kaotate. Mina käisin pissil näiteks. Kus oli? Oota, no mis hakkasid küsima? Ma tahtsin rääkida eelmise teema jätkuks lihtsalt seda, et ma olen hästi palju teinud, aga BFM-i need lühifilme. Ja no hästi huvitav, nemad õpivad, ise õpid ja üks oli selline sõjafilm, mida me siis filmisime -20 kaevikutes ja see oli hästi äge experience sellepärast, et no, talv oli need kaevikud, on päris kaevikud, jooksed ringi seal, siis olid mingid rotid kuskilt või hiired toodud kuskil kaevikutesse, need haisesid, no, päriselt haisesid ja see oli nagu nii reaalne tunne ja pandi mingisugused plahvatused ka kuhugi ja võt, see oli, no, ja siis sul on külm päriselt, kui, see on must. Kui oluline see on selleks, et näitleja saab üldse enda rolli sisse elada või et missugused tingimused sul luuakse, et kui sul luuaksegi nii elutõed tingimused, kas see muudab oluliselt kergemaks selle olustikuga kohandamise ja selle nagu, noh, sinna ajastusse tagasi mineku või kuidas? See on võibolla mingi oskus ära kasutada seda enda jaoks, võibolla mingist piirist läheb nagu too much, kui liiga külm on aina, aga samal ajal see toetab päris palju, jah. Tegemist ja mulle isiklikult nagu meeldib. Et mida rohkem on reaalselt, seda vähem on näitlemist, aga samas ja. See nagu aitab kindlasti kaasa. No, eriti vaata filmis, sest kaamera püüab nii palju ja kõike, et on nii aus, see meedium lihtsalt meediumina. Et seal on tore, kui seal on ikkagi reaalsed rekvisiidid või päriselt saad ikka kohvi juua näiteks. Jaa, absoluutselt, muidugi. Ma jätsin ise sellele küsimusele eelmine kord vastamata, aga kuna sa tõid BFM-i nagu näiteks ka praegu, siis ma vastan ka sellele vaataja küsimusele ära, et kas mul on sellist projekti, siis me hakkame BFM-i tüüpidega tegema nüüd selle kuu lõpus muusikavideot enda räppi kollektiivile ja ma arvan, et see nagu muusika video tiimiga filmimine on küll miski siuke, mida ma ei ole seni veel teinud ja ma arvan, et võib nagu ilgelt lahe tulla ja kift kogemus, et saab nagu nautida seda protsessi ka.
Meie aga mängime pokkerit edasi ja ma arvan, et 20-seid, kes Kristjan ja Rainer ei ole omavahel saanud 20-st mängida. Rainer ja Kristjan mingi korraga 20-sele peale, saate nii. Samasse lauda. Ja parem play now või pane, korraga või? Pange ühel hetkel play ütle, now. Ütle, ütle, pani ta. 3, 2, 1, go. Ja register now. Peitu, ja just. Nii, oletegi koos ühes lauas ja Mart saab samal ajal mängida. Anname Mardile ühe 50-se veel. Siis peaks olema asjad õiged. Ja. No nii. Ja täpselt sama palju X-e saime ka. Vedas huvitav, et juhuste kokkulangemus teil niimoodi sattus, et üks ei saanud rohkem kui teine. No, alusta nagu lihtsalt. Pane oma linni. Võtame, ta saab küsida iksutame. Noh, te oletegi praegu täpselt oma vahel siin mängimas. Aga jällegi, ja olles teie jälgi mängu jälginud ja eriti see soovitus läheb nüüd Rainerile, no. Siis ettevaatlikkus ei ole siin mängus voorus pigem. Ole, kui on vähegi kaart, mis tundub sulle enam-vähem mängitud, mine lihtsalt all inni, võta ära endalt see mõte, et tahaks floppi vaadata. Ma mõtlesin, ma nagu, mul olid enne ässade paar, ma mõtlesin, ma nagu natukene nagu... Okei, okay, ässadega no, sa võid, äkki saan inimesed nagu kaasa, aga ei, kõik olid kohe mingi, ei, mul on mingi 2-3, no tore. Digi, tule kaasa minuga, kui mul head kaardid on. Why? Why? Siin mängid muidu raha maha, kui oled nagu... Jaa, see on... Muidu on nagu see on hästi inimlik omadus on see, et sa muutud nagu alaloidlikuks. Ja eriti kui sa mängid nagu päris korralike summade peale ja nii edasi, aga pokkeri lauas siis profid lihtsalt sõidavad sust üle ja varastavad sul lihtsalt tühjaks ja... Ja siis sa peavad õigel hetkel nagu suruda, vaata meie ei pea. Sa täpselt saad laas ja ütleb, et noh, siin on ta... Noh, iga loll suruks ma olen mingi... Okei. Aga noh, see on põhimõtteliselt ongi lihtsalt, et kust tuleb heade mängijate ja siis amatööride vahe. Selles formaadis tuleb selle pealt, et amatöörid on natuke liiga tightid. Et nad ei julge olinni panna nii palju, kui on vaja. Mart endiselt ootab endal 50-sele vastaseid. Seega, kui te jälgite meid, siis teadke, et praegu on teil harukordne võimalus $50 eest mängida Mart Müürisseppa vastu isiklikult. Ootata endale vastaseid seal... selles spinnides ja mitte tavaliste spinnides, vaid Spins Overdrive, minu arust alles see nädal välja tulnud spinni formaat. Oluliselt rohkem, oluliselt vähem sellised 2x-iseid auhinnafonde, mida põhiliselt ei olegi, mis muidu olid hästi tavaliselt ja kui auhinnafond läheb vähemalt 25-kordseks, saavad kõik juba raha. Kuulasin Kristjan. Aha, teil käib siin surumine, jah? Oma vahel. 3, 4, 7, 10 lauas, kas ühe lõmmad kõrge. What the fuck? No. Pois kõrge, lõmmad kõrgega vä? Mul ei olnud midagi, ma olen mõtlesin nagu mine. Ma kuul lähe Kristjani, see aitas praegu. Lõpeta ära. Surusin. Oi, see oli küll elu hero call see praegu. See oli joppamine. No. Rainer, come on. Ei, tegelikult see oli läbi mõeldud. No, ei, no, ma tahan, et sul oleks ka mul on Exceli tabel. Et sa tuled ikkagi, noh, natuke järele meile siin punkti skoorilt. No eks siin on meil teil kolmas vastane ka, kes kindlasti tahab noolida seda. Ta on nagu NPC. Nii on, jah. Muuses see peale seda vooru on teil kõigest 4 vooru jäänud, nii et hakkame, nüüd oleks vaja punkte koguma hakata, kui tahate võidu peale välja minna. Hetkel lüüs siis juhib 358 punktiga. Nii. Kus meil on kõik kolma noolinnist? S5, pois 8 ja S2 ja lüüs võtab kõik, aga sidepot läheb siin samamoodi S kõrgele. Rainer oleks võinud siin ära lõpetada asja, kui ta oleks pihta saanud poisile või 8, aga ei tulnud seda kätte. Mart, mis sulle, kes sa ei ole väga palju online pokkerit varem mänginud, mis hetkel kõige suurem erinevus tundub live pokkeri ja online pokkeri vahel? No erinevas ikkagi see, et sa ei näe seda inimest, kes su vastas mängib. Ja see on mind game, see teab kõik ära vaata. Et kogu see möla, mida ma siin saaks talle ajada, vaata, see ei jõua tema nüüd. Ja. Saaks ta niimoodi, okei, nii kohe läheb. Aga kui sa mängid kaarti, kas sa oled pigem selline jutukas ja mental game vend? Ei, ma, no pigem olen see, et ma üritan aru saada, mis mul käes on. Et mingit mental game minu poolt nagu ei tule kindlalt ära seda küll looda. Ma olen see, et ma loen näpude peal, kas mul on rida käes või ei ole, vaata, et nagu... No selge pilt. Millal sa viimati üldse pokkerit mängisid? Mina mängisin peale pokkerit. Peale selle sünga, mis sa arvitasid. Viimati, ei ma mängisin viimati ikkagi... Ma
Ma mängisin niimoodi, ma mängisin sentide peale niimoodi sõbrannale koos mängisin niimoodi kodus. Nice, viimase fucking kaardiga, nice. Ei, emadega vist tuli. Okei. Aga kui te mängite kodus, siis ikka no limit, hold limit. Ja, hold limit ikkagi, aga no seal ma kaotsin kõik käed. Selle pilkude teema peale, mis meil vahepeal käis, tuleb jätku küsimus vaatajalt Casino Patron, et kas saate külalistel või saate juhtidel juhil on paaris kunagi juhtunud nii, et baarmen naerab teie õlle tellimusele? Minul on. Ma arvan, et see on puhtud sellepärast, et minule ka meeldivad pilkustiilis õllega ja need on väga head. Aga ma eeldan, et teistel vist ei ole. Ma juba võidan selle küsimuse sellepärast, et ma ei joo õlut. Mina joon siidrit, nii et kui ma võtan Westonsit, siis ma arvan, et kõik õllejuvajad ei hakka selle peale naerma, sest mul on, minu Westons on 8,6. See on nagu korralik pudel eledat veini. No ei viitsi vaata juua seda limonaadi, muidu lihtsalt käid pissil ja ei ole nagu hullu, et võtad ühe Westonsi ja siis teise veele, see ongi hästi juba. Siis ongi juba. Aga sellest võib järeldada, et täna sa jõid seda limonaadistiilis siidrit enne kui sa saatesse tulid, et sa vahepeal vetsu pidid jooksma. Teate, kofeiin viib hästi palju vett välja, nii et see topeltkohv, mis sa mulle tegid, see on teinud oma töö. Kõik minu käteka fännid, kes mind vaatavad, ma ei joonud kindlasti midagi enne seda. Ei, usun. Nii, Mardil siit juurde ei tulnud. Ei tulnud. Ma jällegi, tegelikult ei ole sellest midagi hullu, isegi kui nulli jäte või saate ühe võidu või kaks, sellepärast, et ma tegin hiljuti saadet, kus ma mängisin neid samu asju. Mängisin 24 tükki ja ma võitsin neist 24 ainult ühe. Ja omast arust ma olen ilgelt kõva pokkerimees. et nagu halva jooksu vastu ei saa ka. Nii, kumb teist praegu võitis nüüd siin? Tundub, et Rainer on stäki jälle ülesse saanud. Ja Lüüs on see, kes surub tema vastu siin. Aga nüüd on, see on ikka korralik flippament, mis teil siin on, et kellegil üle kolme big blindi otseselt ei ole. Raineril napilt on, et siin on põhimõtteliselt any two all in käed ja kelle rohkem õnne on sellel on. Aga see any two ei olnud veel see any two. Vaatame nii, S7 versus Queen Boys, võtke välja see Queen Boys'i poiss. Käi konni. No vaat, nii ongi. Ja tšau pakka. Tšau pakka. Nüüd on vaja, et Rainer siis saaksid enda skoori kirja julgelt. Ikka olen koosel. Mingi pudinaga olen. No kuna sa oled any two all in, siis ma jätan need kaardid lahti praegu. Ei, no sinne ei ole vahet, jah. No kõige nõrgem paar, mis saab üldse ever olla kunagi. Tundub, et siin keeb üks teise toetamine ikka. Kui üks nõrgaks jääb, siis teine annab. Tuleb ikka kunn seitsmel ära, jah. Nii, ja Rainer, sinu võimalus nüüd, seni kõige parem võimalus saada skoor kirja, hea käsi ka. Oi, nahk viskas ära. Aga ole kohe valmis, kui midagigi mängitavad mina olinni. Noh, siin oli juba suut on sama, eks ju? Noh, sellega ma ei läheks küll ka. On easy olin. On, on, jah. Sest vastan on any two käega, sest selle vastu... Okei, näed, jälle ma annan alba nõu, aga one time, anna see kaks! Anna see kaks! No come on! Ei, come on, Simmo! Ei, no otsus on õige. Ega tulemuse järgi ei saa otsustada. See on see vana hea. Otsus oli õige. Viis! Noh, ei. Rainer, annad andiks või? Jaa, annan. Ma olen seda liiga palju kuulnud. Aga see oli parim mäng, mis mul olnud siin. Jaa, see oli täitsa korralik lahing teil oma vahel, aga lõpuks ikkagi, kes raha sai, oli see, kes oli see kolmas mängija. Nii, mis teil mängimata on? Nii, vaatame korra seisud üle. Raineril on mängimata 2,20 ja 2,50. Kristjanil on mängimata 2,20, 1,50, 1,100 ja Mardil on mängimata 2,20, 1,50 ja 1,100. Ma eeldan, et te tahate sajast ikka üks lõppu jätta. Last. Nii et lähme niimoodi, et Mart registreeri ennast 20-sele ära ja Rainer samal ajal 50-sele. Ja Kristjan siis ootab, kuni Mart on lauda saanud ja siis läheb ka 20-st mängima. Tavai. Siis läheb ikkagi ilgelt põnevaks. Tossu Karla ütleb, ärge kuulake teda alati taga, siis reegel number 1 finnikunnides ära kuule laasid. No hakkab peale kõrvastil.
Siin vahepeal muidugi Tossu Karla andis head nõu ka Mardile, aga kurat, see läks mul ma ei kuulanud, kahjuks. Ei, no põhimõtteliselt hea nõu. Hea, Tossu Karla on siis Eesti üks tublimaid selle formaadi mängijaid. Eluvõtseline pokerimängija ja andis sulle head nõu, et ta soovitab päikseprillid eest võtta, sellepärast laks saab kohe aru ja karistab su ära. No, eks siis süsteem oli paigas. No nii, väga hea. Ei, no ei saa. Ma tahaksin nüüd ühte korralik auhinnufondi ka näha, et senimaani ei ole nagu väga suurt välja võlunud sealt. No mis asja, 43 eurot ja 20 senti, no kuule. Ei, no see on ka raha muidugi. Kes senti ei korja, see ei korjagi senti. Ei, tõsi ta on. Aga nagu, kui siin öeldakse, et 120 000 x, siis ma tahaks sellele pihta, et te saaksite. No, absoluutselt. Isiklikult. Tahaks isiklikult sellel pihta saada. Jah. Siin chat juba paneb puid alla. Rainer, ise olid loll, et nüüd kuulasid selles mõttes. Mängi, kuidas ise tahad. Kus mul need kõrvaklappi on? Oh jah. Aga see ongi kõige kurvem, et tegelikult Kristjan nagu jagab matsu ja tegelikult nagu, noh, statistiliselt see on jumal õige, mis ta räägib, aga lihtsalt nagu lakk on alati nagu alati vastu. Risti vastu pidi, kohe ärgatakse ässadega üles või mingi emad poisiga, kui tegelikult seal võib olla vabalt 2, 3, 2, 4, 2, 5, 3, 5, noh, neid kombinatsioone, mille vastu selle teas seisus on tohutud palju. Jah. Plus minu põhiline reegel selles formaadis on see, et kui sa lähed ise olinni, sul on üks võimalus pot võita juba rohkem. Sest kui sa ei lähe all-inni, ei ole ka võimalust, et vastane foldiks. Ja see on väga suur osa pokerimängust on see, et vastane viskab ära ja sa võidad selle poti niimoodi. Mm-hmm. Et seda ära võttes, sa võtad enda poti võimaluse maha võtmise variantid kohe poole väiksemaks. No nii, 134. Ära. Oh, ma tänatud ühe veel. No nii, nüüd oleks vaja. Oja nüüd. No. Mida? Viimase kardiga lihtsalt võtka mul. Ikka läheb. Ma arvan, et see kõik liigub selles suunas, et keegi teist saab täna selle miljoni auhinna fondi kätte. Senimaani tundub see tempo. Aga Lüüs, ma pean tunnistama, et väga uhke on olnud jälgida sinu mängu. Väga tihti leiad ennast teed sapist ja kaks ühele eduseisust ka. Et kuigi väga palju võite ei ole senimaani tulnud, siis tegelikult paned ennast pidevalt võidupositsiooni. Ja see on, rohkem sa teha ei saagi. Ma ei taha tema ka mängida. Ma ei taha. Ma hakkasin ärplema liiga. Ma ei taha mängida. Kõige oleks maja alda, aga mis on Nii, Rainer ajab siin masti taga. Aga on korralikult surve alla ka vastase pannud. Senimaani pot on juba suur. No nii, kas see on see? See on see. Ma loodan. Kolm! No, olemas. Ilmus, nii, aga tuleb kolmas võit. 43-20. Ja iga kopikas on... See on esimest korda, kus mul hästi läheb sinu. Win TV-st. No jumal tänas. Läbi. Nii, paneme siis Kristjanile natuke punkte juurde. Polegi ammu saanud 143,2 punkti juurde. No ei, kasvatab su skoori... No ütleme 501,7 näiteks, kui peaks midagi suvalt arvutama. Paneme 501,7 sulle skooriks. Kolm vooru jäänud, kui ma ei eksi. Nii. Ja Rainerile... Rainer veel mängib. Ahaa, ma arvasin, et siin on hoopis teine seis. Kuule, ei, siit on veel võimalik tagasi tulla. Siin Rainer on underdog. Ta tõmbab viimase rendega nagu mööda. Vähe selle nähtud veel. Pigem tõmbab. Jaa. Aga jah, tõepoolest siis kolm vooru on jäänud. Öeldakse, et kui mees tuleb alati nurgast. Tantsi. No nii, kunn olemas. Hoia nüüd. Noh. Ah, kui palju on vaja hoida. Ja hoiab. Ja täiesti mitte lihtsalt tagasi mängus, vaid juhtimas ka. Või see oleks magus, kui saaks nüüd siit nii kõvad esimesed punktid kätte ka veel. Absoluutselt, viimane aeg. Aga mulle meeldib ka see süsteem, et enam ei ole ainult nagu selle peale, et kes rohkem raha võidab, vaid et spinnide arv mõjutab oma jagu palju. No nii, 10 või 8, 44%, 28. No. Oi, ära ole siit, come on. Õnneks oli väike pot, jäid veel alles ilusesti. Põnev on jälgida tegelikult, peab tunnistama. Et kuigi teie ka siin kõik omavahel üksteise vastu ju tegelikult mängite, siis ikka hoiate pöialt. No muidugi. Rainer, millest sa mõtled, kui sa kaarte mängid? Muidugi, et mul on AK, ütles ma. Mul on AK, see on hea. Millest ma mõtlen? Jaa, mis su peas? Mul on täiega, sart tekib. Nii, SP Kunn ja ongi olemas.
Äs või kunn ja see on tund. Oi, oi, oi. Üheks. Ei, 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 ei. Täiesti haige. Siuks see jääga nagu lihtsalt auti. Oi. Nojah, no kui, no, kui, kui no, ei taha tulla, siis ei taha tulla, pole midagi teha. Siin oli 50%, et Rainer oleks saanud päris korraliku raha juba kätte, no. Aga... No mis sa teed? Teeme nüüd niimoodi, et lähme 9. vooru juurde. Mart mängib 50. Kristjan mängib taaskord 20. Ja Rainer ootab natukene. Mm-hmm. Ja kuni Kristjan on saanud 20. Peale ja läheb mängib ka 20. Mina samal ajal küsin, et kas Karoliina Rämmi, kas te, ma saan aru, te kokkate. Aga mida te kokkate ja kuidas teil see juba läinud on? Lihtsalt läksin hästi fookusse. Üks vaataja. Ma tean. Oota, mille peale sa seda ütlesid? Ei, mul siit sõbranna saatis mulle snappi, et tal on päev on nii palju parem, sest avastas, et spinnikundide osa on nagu meie. Oh. Väga armas. Absoluutselt. Ta on siin vahepeal rääkinud ka meiega, meil seda ei vasta talle. Kas see sama Karoliine või? Jah. Jah. Ma olen siis Karoliinega, temaga me ju filmimegi seda muusikavideot. Jah, jah, vaat, tema saab meie bossiks. Ütleb, kuidas me käituma peame. Jah, ja Rainer muidugi sellel ajal enam Lottemaal ei töötanud, aga Karoliine Rämmi samamoodi Lottemaa töötanud. Jah, jah, jah. Ma ei tea, kas te, jah, ühesõnaga. Ei ole kohtumist. Ei ole, jah. Küsimus saatekülalistele. Milline teatritükk on Must Watch Before You Die? Kristjan, ma alustan sinust seekord. Peks Mõisatalis. Jaa, ma olen nõus sellega. Peks Mõisatalis on reaalselt see, mida nagu Must Watch nagu Before You Die. Aga kui te sellega kõik nõus olete, seletage natukene, miks? Ennast Kristjan mängib seal ja... Ei, no ta on selline must humor, kiired vahetused... Palju mulda. Palju, noh, tõesti, noh, vahepeal on selline tunne, et mis on jumal, mida tehakse laval. No, võt, mul on jah veidar tegelikult nagu circle jerkida ennast nagu, aga... Ei, samas, see on jumal fine. Samas nagu, noh, seda on lahe mängida, seda ma olen kuulnud, et on äge ka vaadata. Mingisugud auhinna me saime, kuigi me ei ole see reegi auhinna nagu otsane publikaga, siiski me saime reegi auhinna. Et noh, nagu tulge vaadaks. Ja, nagu ja ma võin öelda kohe ühe teise reegi auhinna laureaadi, milles mina olen osalenud, mis on reaalselt Before You Die Hard to See on miks me varastasime auto noorsuteatris, et täpselt samamoodi. Reegi auhinnaga pälvitud, nii et tasub tulla. Ma küsin hoopis niimoodi ja ma alustan seekord Mart sinust. Mis on sinu arvates sinu senise karjääri kõige parim rolli sooritus olnud? Ei olegi millega sa kõige rahul oled olnud? Ei olegi olnud ühtegi, millega ma nagu niivõrd rahule võiksin jääda. Kas sa oled väga enesekriitiline inimene? Ei, muidugi. Selles mõttes, et veel ei ole tulnud nagu midagi sellist, millega ma võiks öelda, et vaat, noh, see on nagu masterpiece. Et ikka aga sa oled seda masterpiece'i ju katsunud mingitel hetkedel või mingid sellised hetki on olnud ikka, ma usun, millega sa tunned, et see on close to it vähemalt, et ei tule sul ühtegi sellist pähe, et kurat seda, see oli nagu hästi. Ütle siis mingi enese ületuse koha pealt, et kus sa ennast kõige rohkem... No jaa, on üks tükk, mida me nüüd kindlasti veel mängime, mis nüüd tuligi just eelmine hooaeg välja. Taavi Tõnissoni lavastus Black Drum, mis räägib teemal teise maailmasõja ajal. Ja mul on selline huvitav osa, et ma mängin seal poolakat, juuti, natsi, venelast, Jeesus Kristust ja saatanat. Wow. Nice. Ühesõnaga wow. olemas kõik rollid, et põhimõtteliselt see võib olla sinna lähedale küll, ja. Okei, okay. Wow, väga ei absoluutselt ma kujutan ette, where you coming from. Anna see kuin või kaks. Kui ei ole õnne ka, siis on väga raske võite, ütlen ma. Selle peale Rainerile, aga noh, vähemalt püsid elus. Kristjan, kuidas sul sama küsimus? Ei kuulnudki küsimust. Mingisugune sinu rolli sooritus, millega sa oled senise karjääri jooksul kõige rohkem rahule jäänud? Ah, tead, ei oskagi öelda. Nagu igaüks on nagu natuke nagu äge endale, aga nagu tõesti ma ei kujuta ka ette, nagu, et mis... Et midagi sellest nagu mingi wow! Noh, enda jaoks on olnud, aga kõrvalt on raske nagu... Mõtlengi enda jaoks pigem, et millega sa ise oled kõige rohkem rahule jäänud või mis oli sinu jaoks kõige suurem väljakutse või... No selles suhtes nagu viimastest asjadest mulle väga meeldis. Ma tegin Viimsi muusikaliteatris, me tegime ju Frankensteini ja seda, et ma just enne seda, noh, see on täpselt see, et nagu
saada universumisse välja see, mida sa tahad ja sulle tuleb mõtled. Nagu enne seda ma nagu olin mõelnud, et nagu, oh kui lahe oleks näha nagu muusikali, et nagu ma nagu pean viisi, aga ma ei ole nagu siuke, et tavai, ma olen mingi muusikali laulja. Aga samas ma läksin ja ma arenesin sellel teemal ja nagu somehow ma pullisin offi nagu selle osa ja seda oli nii äge teha, et ma ei tea, mulle nagu väga meeldis ja kogu see rahvas, kes seal teeb, nagu see on rets, nagu ma ei tea palju te teate Viimsi muusikali teatrist, aga see on lihtsalt nagu asjaarmastajad käivad iga pühapäev nagu mingi pool aastat teevad trenni või nagu proovi tähendab, öeldakse juba teatud, siis proovi trenni, et teevad ja siis oma nagu mingite aja ja rahadega toovad välja mingi tohutu muusikali ala, ostavad õigused kuskilt Ameerikast ja seda on nagu nii äge näha ja see ei ole umbes niimoodi, et lähen nagu harrastajatega tegema, tüübid laulavad nagu fucking Disney printsessid ja siis ma olen nagu kõrval mingi, ma olen nagu professionaalne näitleja tegelikult nagu kõrval nagu siuke, et tahaks ka nii hästi, et see oli nagu viimane siuke äge kogemus. Viimane kord, kui me sinuga koos saadet tegime, siis oli see aeg, kus seal oli jälle sees see prooviperiood ja see olid juba ette, olid mõnusalt elevil sellest ja seda energiat oli päris kift vaadata ja see on lahe, et sa tagantjärele ka nii rahule sellega jäid. Rainer. Ma võitsin! Ma ei tea, ei. 65,2 tuleb juurde jälle. Ja korralik auhinnafonderi ka. 65,2. See tähendab, et 165,2 punkti tuleb sulle ka juurde. Ja hakkame jälle arvutama. 165,2 anname siis sulle 666,9 punkti. Tundub, et... Läheb raskeks teistel, aga Raineril on siin rohkem juba see auvärk, et nüüd võiks pidada ju 56%, aga neve. Aga ja saame silma kirja, väga hea, palju siit oli. $47 keegi meist täna nulli ei jää ja Rainerile paneme kohe 147 punkti ka kirja. Ja meil on tegelikult kaks vooru veel jäänud, kõik on veel võimalik, kui võtate siit näiteks mingi viie sotti sauhinnafondi ja lähete ilusasti mööda, aga hetkel punktid siis sellised, et Raineril 147 punkti, Mardil 206,5 ja Kristjan Lüüsil 666,9. Korralik dominatsioon, Kristjan on mänginud 9 turniiri, võitnud neist 4. Protsent on väga, väga viisakas, võiduprotsent siis. Ma olen sama üllatud kui kõik teie, sest nagu... Mul tunne, et minul on kogu beginner's luck praegu, kõige ma olen, ma ei tea, neljandud korda siin. Jätame siis teie kõige kallimad veel lõppu, aga Mart saab 20-sele ennast registreerida. Rainer samamoodi ootab ära, kuni Mart lauda saab. Ja Kristjan siis läheb 50-sele. Mis see küsimus oli? Küsimus oli, et mingisugune rollisooritus, millega sa oled elus senimaani, senises karjääris kõige rohkem rahule jäänud. Oi. See tundub, et see on teile kõigile päris keeruline küsimus olnud. See on selles mõttes keeruline, et iga roll on selles mõttes mingil määral väga erinev. See protsessist oleneb hästi palju vist ka nagu kus sa oled ja mis nagu lavastaja mõtted on. Aga ma ütlen, et meelde jäävam ja mida ma olen kõige rohkem ikkagi mänginud ka oli diplomi lavastus, kuidas minus see narkomaan, sest me kohtusime päriselt, käisime rehabilitatsioonikeskuses, Lootuse külast käis meil rääkimas endised narkomaanid oma elust. Mida nad teevad ja kuidas nad on vastu võtunud. See oli töökiire ja korralik. Vähemalt sa jätsid endale 20-se või kõigemini 100-se veel lõppu. 100-se veel lõppu, et sellega nüüd hakkab mängima. Ja siis nagu selles mõttes, et ma ütleks, et seda oli väga huvitav mängida. Just see maailm, et see avardus. Kas see, kui suurt rolli see nagu rehabilitatsioonikeskuses käimine ja nende lugude kuulamine ja nende inimestega rääkimine, kui suurt rolli see mängis sinu nagu karakterisse minemise puhul ja nii edasi? Vägagi, sest see maailm lihtsalt, sa saad aru, et tegemist on haigusega. Ja ma olen ise Lasnamäelt, ma olen näinud, nagu seal oli tollel ajal, kui ma noor olin, väga, väga palju neid selliseid inimesi. Ja see muutis nagu selles mõttes, et ma siiski sain aru, et nad on inimesed. Aga läbi selle, kui sa räägid nendega, mis probleemid neil on ja kuidas see sõltuvus ikkagi tekib. Ja kõigest sellest sa saad aru ja see nagu pani teisiti mõtlema ja teisiti suhtuma sellesse raskusesse, mida nad nagu läbivad. Aga kuidas see välja nägi üldse? Kas te saite nagu üks-ühel aega ka nende inimestega vestelda või juubes käisite gruppiga kümnekesi intervjueerimas või kuidas? Me käisimegi rehabilitatsioonikeskuses kohal ja me saime ka selle autoriga, kes kirjutas need lood. Ta tuli isegi nagu täitsa... Ta ei saagi normaalne olla ilma selleta, et tal on see fentanyl sees.
Ja just fentanyli ja heroiini sõltlased, aga heroiini Eestis ei ole. Kuule, aga vaata, see skoor on jumala hea, 666. On. Ilgelt, see on nagu igat pidi lahe number. Ma olen ka seda raamatut lugenud ja see fentanyli nagu sõltuvus, see on minu mõelest nagu, see on hämmastav vaadata vahet, kuidas nagu sõltub, nagu suhtub Eesti vabariiksellesse, et nad on kurjategijad, värdjad, ma ei tea, enam vähem nagu tegeleme nendega, aga nagu tõmmake nahvõi. Ja siis on nagu näiteks mingisugused riigid, kes on nagu ka veits arenenud, nagu näiteks minu mõelest Norra ja mingid siuksed, kus sulle nagu saadaks aru, et see on haigus. Nii et nagu need inimesed, selle asemel, et te olete kurjategijad ja lükata neid sinna, et tehke pisi kuritegusid, et varastada, et saada seda, vaid et neil on see, et nad saavad riigi poolt. Umbes nagu lähevad perearsti juurde ja iga hommik saavad selle süsti ära, ehk siis nagu väike fentanyl, nad suudavad nagu elada nagu normaalsed inimesed. Keegi ei tee nagu mingit kuritegevust ja lihtsalt noh, fentanyl sõltuvus ongi ju eluks ajaks vaata. Ja nagu see juba, et sul suhtutakse nagu inimesse ja sul antakse nagu abi ja seal nagu kuritegevus kukkus kohe, kui see nagu sellega hakati nagu normaalselt tegelema. Et see nagu hämmastab vaadata nagu võrdluses kahte riiki, kuidas erinevalt on võimalik nagu suhtuda siukse nagu asja nagu narkomaania. Sest metad on see, mida nad sisse jõuvad näiteks. See on ka sõltuvus tekitav. Absoluutselt. Ja see rikub vist hambad ära hästi palju. Jaa, et see tegelikult on jah. Siuke kerge laike. Aga ma arvan, et... Windows suu sponsor Fentanyl. Ega tegelikult suht kaua pidasime vastu enne, kui me Fentast hakkasime rääkima. Aga tegelikult, noh, eks see ongi oluline ja need ongi need teemad, mis lähevad hinge, isegi kui sa ei ole seal ise nagu 100% sees ja näed seda kõrvalt, siis ometigi see võivad olla kas või elumuutvad kogemused, noh, kas või see paar vestlust nende inimestega ja nii edasi. Ja kõige olulisem ongi, et nendest asjadest tuleb rääkida. Alati muidugi ükskõik, mis kohad, aga oluline ongi see, et need teemad ei pea olema alati mattunud kuskile alla. Ja ma arvan, et OptiBetil pole ka selle vastu, kui me räägime natukene elulistemast teemadest ka kui ainult pokker. Küll aga tuletan ma teile meelde, et on käimas 5-sendi turniir, kuhu OptiBet on lisanud $121 pokkeri piletite näol. Ja minge võtke sellest osa. Ja meil on algamas viimane voor. Rahaliselt on seis selline, et Kristel Lüüs on hetkel sisse pannud $400, tagasi toonud 266,9. Pole üldse mitte paha tulemus. Mardil sama lugu, $400 sisse, hetkel tagasi 106,5 ja Raineril hetkel 450 on sees ja 47 on tagasi. Aga ei ole hullu, kõigil on üks ja kõige kallim, mis neil veel alles on, on alles. Ja Lüüs, sina kui esimesel kohal olen mängija, võid ennast $100 ära registreerida. Rainer, sinul on veel üks 50. Ja sul on üks 50 veel teha. Registreeri sinna ennast 50-sele. Ja nüüd on mul küsimus, kas Mart ja Kristian tahavad koos. Ei, ma panen siis ikkagi eraldi. Ja siis on mõlemal ikka võimalus võita. Absoluutselt, absoluutselt. 100% õige suhtumine. Ma ootan ära, kui nad on lauas kuskil. Ja nüüd võin juba või? Veel mitte. Sellepärast sina lähed ka 100-sele ja sa pead ootama, kuni Kristian saab endale kolmanda vastase. Kuni ma autos istun. Küll, aga lõptulemuse mõistes on nüüd väga oluline, palju Rainer endale auhinna fondiks välja võtab. Tal on vaja välja võtta auhinna fondiks vähemalt 100x-i. No ütleme 8x-i, aga ei tule seda. Küll aga siin on korralik $152 mängus ja Mart, sa võid ka ennast ära registreerida. Mardil on aga vaja võitmiseks vähemalt 3,6x-i siit saada kätte. 3,6x-i ja ta selle ära võidab, siis läheb ta Kristjanist ette. Ma ei saanud praegu korda, kus see 3,6x peaks tulema? See on nüüd siis, kui vastase saad ja see ralli hakkab selle x-e lugema. Seal peab tulema sul 3,6x-i. Ja kui sa selle saad kätte ja võidad, siis sa lähed veel Kristjanist mööda. All right. Ah, soo. Jah. Küll aga Rainer saab enda tulemust väga kenasti siin parandada, kui tal õnnestub see, et võit ära võtta juhuslikult. Jah. Jah, kus mul jäi jõud pooleli, teen ka ühe loosimise meie vaatajatele. Te olete väga tublisti siin esitanud küsimusi. Ma jätsin ühe küsimuse küsimata, ma tahtsin selle viimaseks vooruks jätta ja jätsingi. Ja Mart, sina hetkel ootad, kes su lemmik muumide tegelane on, küsib meie kallis vaataja Oliverify. Jah, tead, ma nagu, no väike müü on ilmselgelt väga tore, aga mulle isiklikult
kõige rohkem meeldib selline tegelane, mille nimi on Urr. Urr. Talve masendus on tegelikult minu kõige lemmikum muumitrolli tegelane, sest ma mäletan, kui ma olin väike poiss ja kui ma nägin seda Urri, ma reaalselt lasin püksi, no saad aru, see oli hirmus. Nii hirmus. Räme hirmus. See oli, ma ei tea, mingi see räme hirmus, mingi siuke jull seisab suukse ees nagu keset talve, mitte midagi ei tee, väga hirmus. Sõrjus, ma olin üsna nagu hiljuti sain teada, et Urr on nice soost. Just nii, see on ma nagu ei teadnud, et Urr on nice soost, see on järjekordselt, mina arusin ka. Kokkuvõttes, no ega vahet ei ole, sest ta oli hirmus ikkagi, aga nagu siiski. Kusjuures see, et ta nice soost on, minu mõttes teeb ta natuke hirmsamaks. Lää ja juba kaota kõik ära ja ongi Ciao Baka lüüsiga. Ongi! No nii, Ja lüüsi tulemus jääb selliseks, nagu ta jääb Raineril täpselt sama lugu. Okay. Ehk siis kõik oleneb nüüd sellest, kui palju Martin välja võtab. Ma müürisid peale veel isegi mängima hakkama. Jaa. Ei ole, ootab veel endale vastast. Rainer, samal ajal ma loodan, et sa ära ei ehmatanud väga sellest kogemusest, et ei, väga palju huvitavan. Rahalist võitu ei tulnud. Ma nüüd lähengi kohe koju. Proovid palgakonto. Väga õige, väga õige. Aga jah, sellepärast, et alati on sind tore oleks tagasi oodata ja teist võimalust anda. Aga küsimus muumitrollide kohta, kes su lemmik muumide tegelane on? Ma ei ole kunagi otseselt olnud muumitrollide fänn. Mina aga mitte. Ja ma ei mäleta, millal ma viimati vaatasin. Aga ma ütlen, et väike müü. Kas tahad mingisuguse põhjenduse ka tuua, sest ta on siga väike ja räägib siis imeliku häälega. No nii, ma sain mängu nüüd. Palju ma pidin saama, et... Et ma... oleks lootus, terve saadevõitja peab siit tulema 3,6x-i kokku. Küll aga, siin on mingi 2,82 dollar. Ja 232 dollarit. Nii et ma ei saa võita enam või? Saadet võitas enam ei saa, küll aga 232 dollarit on raha, mis sa saad endale võita, mis on ka oluline. Et tasub pingutada. Hetkel sul on kukrus on 106 dollarit, see oleks korralik lisa. Küll aga Kristjan, olulised asjad kõigepealt, kas sa mäletad, kes eelmine kord su lemmik muumide tegelane oli? Ei mäleta. No siis on hea, siis ma saan sinult kohe küsida ka. Kus üles, see on hämmastav, see on minu jaoks uudis, et ma juba olen sellele vastanud, mis tähendab seda, et siis on Alzheimer juba teinud oma tööd, aga ei, tähendab, ma vaatasin muumisid, mul ei olnud kindlalt lemmik tegelast, aga kuidagi praegu tundub nagu see nuuskmõmmik päris cool, sest meil on sama nina ja ta nagu vahepeal käib ära, ta on selline veits müstiline tüüp, tuleb mängib veits pilli, kõik on mingi, oh my god, noh. Tundub siuke nagu lahe rändu. Kas sa samastad ennast veidikene nuuskmõmmikuga? No, tegelikult ka mitte liiga palju, aga ma ei olegi siuke nagu tohutu rändurega, mingi väga pillimees, aga või väga siuke nagu loner mysterious guy, aga samas nagu ta tundub siuke tore. Küll, aga nüüd need olulised asjad on räägitud, siis ma tahan sind juba kiita. Esimene saate võitja on meil olemas ja koht finaalis kindlustatud. Palju õnne, Kristjan Lüüs, tõepoolest siis 666,9 punkti. Super. Väga tugev tulemus on kohe ette tehtud. Väga ilus skoor ka. 11-st 4 võitu, ehk siis keskmiselt osavam tulemus. Selles mõttes, et kui eeldad, et iga kolmanda peaks umbes keskmiselt võitma, siis sa olid sellest tempost oli tees. Väga hea, sinuga me kohtume nüüd juba finaalis, kus Kristjan siis hakkab mängima 1600 eurose festivali paketi eest ja on juba endale garanteerinud ka lisaväärtusega auhindu. Mart, aitäh, et sa leidsid aega tulla esimest korda ka Vinteveesse ja täpselt sama jutt sulle, et ma loodan, et see kogemus sind ära ehmatanud oli lõbus. Jumal lahe, ma tuleks seda. Iga nädal. Teeme sama gruppiga iga nädal. Ma järgis tulema iga nädal siin rahulikult poolteist tundi leiab ikka. No väga lõbus, mul on seda ainult hea meel kuulda, väga lõbus oli sinuga juttu rääkida, catch upida veidikene ja kindlasti kohtume veel, Rainer, samad sõnad sulle. Aitäh teile kõigile vaatamast, järgmised spinnikunnid on eetris juba täpselt nädala pärast või kuidas siis öeldakse veidikene vähem kui 2 tundi kui nädala pärast, aga meie kohtume siis praegu, aga läheb eetris ei miski muu kui Slotti Aabitsa saade, otse loomulikult meie vahva saatejuhi Jevgeni Slotinovskiga ja senimaani olge mõnusad, kohtume homme Vinteve Live'il. Tšau! Tšau!